Hi everyone and welcome back. We're about to head into I Promised You the Moon episode 2. Something that I needed to remember, which was that Tay and O were wearing contrasting colours to one another when they went on their aquarium date. So Tay was in dark, O was in light, yet their experience so far has been the complete opposite. So Tay's has been quite bubbly and happy and light, O's has been quite dark and depressive and isolated. And I thought that was a nice contrast to kind of show what's probably going to happen with these two characters. So Tay will probably go down to a darker path, and O might go into a lighter one. And also, the whole idea of being able to adjust your eyes in the dark to then see what's there. I think that's a clue to tell you to look out for things to come. So what's done in the dark always comes to the light. Remember that. I've got my headphones in, so let's hope that this doesn't pause and that I can link up the whole sound of it. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Here we're going into acting. You have to know yourself, you have to understand yourself, you have to know the character and their intentions. Always remember the character's intentions, why they do what they do. Here's Jai. I know they're friends, but the looks between them, like there. The feeling of it. So you have to copy his movements. Yeah, that's something we do a lot in classes. So let's see what his first movement will be. Swaying. And you literally have to copy him. You're also supposed to kind of copy his facial features. You can tell Tay is very fascinated by him. And I think it's because Tay is just, he loves to act, and this is everything he thought it would be at university. It is like learning a language. No, script analysis. Oh, yeah. Well, also, we break it down differently. A director will break down a script differently from an actor. Yeah, it's not just aesthetic. See how that red completely changes now the whole scene. Props are incredibly important. He's learning so much. Well, math with an S and science are important as well. They're getting closer, these two. He's learning so much. Maybe it's just me, but I feel like they're flirting. Right, okay. You wanted to learn it from a directorial aspect. I can tell acting is not for him. I wish she had someone to act with, to bounce off of. It would make it better for her. She is good. Which then begs the question why she's not getting roles. Like, why they don't like her as to then give her the role. But then she doesn't feel like she's actually that passionate about it. I feel like she's probably thinking of doing something else. That's what I got from her interaction with Tay
in the last episode. Oh, she's so shy. How she quickly changes. เออไอ้จ่ายมึงว่างอยู่ปะหรือมึงต้องไปไหนต่อไหม ไม่ได้ไปไหนนะทำไมอ่ะ Why don't you ask Tay? ไปเล่นละครอีกแล้วพอซ้อมบอกกับกูปุ๊บคือต้องไปเล่นละครกูต้องยืนแหกปากคนเดียวคนคิดว่ากูเป็นบ้าหมดแล้วเนี่ยลองมาซ้อมกูดี นี่ไง ซ้อมกับไอ้เต๋ Yeah, มึงอยากแสดงไม่ใช่เหรอ ask Tay. See, you want to act. This is what I mean. ๆ He มาซ้อม Jai doesn't want to be an actor. เร็วค่ะ That's why he works backstage. Oh, see, this is gonna be So Q's is one of the friends. It's got to be right because I can't remember their names. พี่ผมมีนัดแล้วว่ะ ขอโทษทีครับ กูร้ายเยอะเหลือเกินนะมึงอ่ะ See, this is going to be an issue that was already rising up between them, which is the conflict of them spending time together and their friendship groups and doing different things. This is really nice of them to do that for him. Cheers. เต๋มันก่อนบอกว่าไม่กินเหล้าเพราะมันขมใช่ปะเนี่ยวันเนี้ยมี Well, maybe he just doesn't like to drink. เฮ้ย อร่อยนะอันเนี้ยกินดิ อร่อยนะ ซะหน่อยซะหน่อย If he doesn't like to drink, don't pressurize him. ไม่เป็นไรอ่ะพรุ่งนี้มีเรียนเช้าอ่ะ มึงบอกหวานว่าขมปิดเลยหิว แล้วมีนอนไหนอ่ะน่าจะกลับไปนอนหอนะ See, look, already between them, things are changing. ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยอ่ะ ว่ารีบไปขายก็ดีนะเว้ยพวกกูอยากเห็นเพื่อนออกทีวีแล้ว จริง ใช่ก็เนี่ยพอเรียนจบ At least they're there for them and they support them. พากันได้อยู่แล้ว อะไรของมึงเนี่ย มึงอะพึ่งพาเขาได้เขาอะพึ่งพาไม่ได้ ไปอีปักเงยอย่าเป็นเฮ้ยมึงแต่เขาบอกว่าพวกดาราเบอร์ใหญ่เนี่ยนะ เวลาออกงานอีเวนต์อะหาเงินได้แบบเป็นแสนๆอะแม่งรวยอะแบบสบายอะ You do get paid to go to events usually, โคตรง่ายอะ but that's not what it's all about, just making money. It's about passion. แต่เราว่ากว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้มีคนชอบเขาได้เยอะขนาดนั้นน่ะเขาก็จะทำงานหนักมากนะเราก็ไม่สบายหรอก He doesn't like how they speak about it. I don't think he likes O's friends. They have a different viewpoint to him, and you can tell he doesn't like it. เอ้ยอะไรวะ They were just joking about. They were just curious about things, and he takes it too serious. ไม่ทำเลยวะ Lightning tattoo. ตั้งนานแล้วไม่อยากไปสักเอาจนได้นะเนี่ย เจ็บไหมอ่ะไอ้ตรงเนี้ยแม่ง Yeah, he's got one. แต่กูอ่ะจะไปสักไอ้ตรงนี้ต่อแน่เขาบอกว่าเจ็บมาก That might hurt more. สวยจ้าได้ มือปลอมอ่ะ สวย สวยไงมึงอะปลอมพอกูไม่คุยกับมึงละ Yeah, เต๋ Tay does not like this friendship group. สวยอะ Don't ask him. นี่ไม่ปลอม กูก็ไม่ได้จะอวด อะไรวะ Uh-oh. นี่มึงเอากับเขาด้วยเหรอ How's he going to react to this? อะไรวะ ผู้ชายไง I mean, it's a tiny tattoo. It shouldn't be bad, but clearly he doesn't like what he's doing. He thinks O is changing too much. โอ้ยเรียนจะ
Oh. มึงจะทำอะไรทำไม So you got it for him. ก็พี่ช่างศักดิ์เขาว่างพอดี Because it's his body, not จะ yours. รอก็รอถึง And it's tiny, the tattoo. นี่เขาก็อุตส่าห์รัดคิวให้ทำไมอ่ะ ไม่ชอบเหรอ ไม่ใช่ไม่ชอบ He wants him to think about his career. พ่อแม่มึงเขาจะไม่ว่าเหรอ It's not about his parents. You're worried that it would affect his career because tattoos can. นี่ใส่นาฬิกาก็ปิดมิดแล้วเนี่ยทำไมที่ของอู๋มึงยังบอกว่าสวยเลยอ่ะ That's because he was pretending to be nice. Because this is his real reaction and he cares for you. This is what I mean about issues between them again already. Well, he wasn't happy like you thought he was going to be. รอยสักสวยดีอะขอบคุณนะ Okay. I hate seeing these two like this. You can see it's just becoming sadder every time we see him. เอ๋วเอ๋แล้วแกะของขวัญกันแล้วนะมาเร็ว ไปเร็ว ไปก่อนเลย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน See, he wants to be separated from them. He doesn't like his friends. Because they don't have the same interests as Tay. 你又有了，明天别去上课了。在教室 He kind of has to, it's his class. 可以吗？ Also, he's not used to being like this. And I mean that being drunk. เฮ้ย He's gonna have to get up really early though. เมาขนาดนี้กูจะทิ้งมึงกลับหอได้ไงอะ That shows that he cares. You know, he could have just left him. See, it's moments like this you can see the sweetness between them. This tattoo he is not happy about. He's kind of gonna have to get over it. It is a small tattoo. And honestly, it wouldn't affect his career that much. I used to be so worried about my tattoos and how it would affect me. And then as years have gone on, you know, there's a lot of actors who had tattoos. Because back when you were first starting out, when I was younger, it was really taboo to have them. Also, see the layers of them? Happy first anniversary. So they've been together over a year. But see the layers of where they're asleep as well. Kind of, I feel like even there, it showed that they're at different points in their lives. He has no idea how he got home. I remember that. I've done that. He did have to leave early. So you won't have a hang. Oh. Maybe he just should have drunk lots of water. That helps you so much. Drinking lots of water while you're out partying really does help a lot. Do not skip class. He should have also put your Chinese is
really good when you're drunk. See, it's the looks he's given right now. He should be smiling at this note, and instead, he senses something's not right. ผมทำเป็นท่าทีอ่อนไหวหน่อยเลยทำแบบนี้ยังกับ อย่างกับอะไร พูดสิ คุณก็รู้ว่าผมจะพูดว่าอะไร อย่างกับผู้หญิงใช่ไหม Hmm. ทำไมเหรอ เกิดมาเป็นผู้ชาย มันจะอ่อนไหวไม่ได้เหรอ Are they reading for a BL? แต่ความอ่อนไหวอะมันขัดกับวิถีลูกผู้ชายไง ภาสกรท่าทีที่เธอเลือกใช้กับตัวละครเกย์เนี่ยทำได้ดีเลย ดูไม่สเตอริโอไทป์ they're gonna say ที่สำคัญคือเป็นตัวละครได้100%ไม่เหลือความเป็นภาสกรอยู่เลย ครั้งนี้เขาให้เอง okay. ขอบคุณมากครับ พันวาคือตัวละครน่ะเขาพูดเรื่องยาก แต่เธอสามารถพูดให้คนดูเข้าใจได้ง่าย อันนี้ดี แต่ว่าเรื่องเดิมก็ยังติดอยู่เนาะ ก็คือบุคลิกแล้วก็น้ำเสียงอ่ะ มันยังดูไม่เป็นตัวละครนะคะ ให้ลองจินตนาการว่าเขาคือตัวละครผู้ชายในสมัยนั้น ที่ยังไม่เข้าใจความเป็นเกย์แล้วก็ยังไม่ยอมรับ ครั้งที่แล้วที่ครูให้เธอไปทำกันบ้านเรื่องศึกษาวิธีการเดินการยืนการนั่งของผู้ชายในยุคนั้นพันวาได้ทำมาไหมคะ ทำแล้วครับ แปลว่าเธอยังทิ้งบุคลิก She's not impressed. ไม่ได้นะคือครูเข้าใจนะคะว่าตัวละครที่เธอเล่นกับบุคลิกจริงๆของเธอมันขัดกันมาก So you don't think he's แต่ถ้าเกิดเราเลือก presenting manly enough? หน้าที่ของเขาก็คือต้องปรับจูนตัวเองให้ Okay. กลายเป็นตัวละครเพื่อที่จะสื่อสารในสิ่งที่บทเขาอุตส่าห์เขียนออกมาให้ได้ดีที่สุด She's been quite harsh on him. It's constructive. Oh, I ก็ see. ลองกลับไปปรับปรุงแก้มา แต่ว่าถ้าครั้งหน้าเนี่ยมันยังต้องแก้เรื่องเดิมอีก ครูขอให้เปลี่ยนเรื่องล่นนะคะ See, he's struggling. He doesn't want to act. เชิญคู่ต่อไปค่ะ You can get this sense that he's just so lost. She was very harsh on him though, as if he was terrible. But I feel like some of it was constructive, but there were elements of it that I felt very poor teaching methods from her. อันนี้เป็นเคสของ Gwyneth Brand นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่โกนหนวด ซึ่งปกติเนี่ย Okay. เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย แต่สุดท้าย But you want to sell it for women. ตัดสินใจนะ เฮ้ย ที่จะเจาะตลาดสำหรับผู้หญิง ไม่ได้ว่ามึงมีซ้อมซีนกับไอ้กรตอน11 โมงเหรอ ก็เลยออกผลิตภัณฑ์ มี กดผลสำหรับผู้หญิงออกมา อ่ะแล้วไม่ไปเหรอ ไม่อยากไปอ่ะกูเบื่อ เพราะว่า See, he's starting to blow off. นั้นจะไม่ได้โกนหนวด Starting to blow off แต่ก็ certain classes. ใช่ไหมคำถามก็มีอยู่ว่าทำไมเราถึงต้องออกผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะออกมาด้วย ในเมื่อผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใช้ที่โกนหนวดของผู้ชายได้เหมือนกัน Well, it's about the look when you're selling stuff. Like, the demographic, the appeal. แพคเกจจิ้งมันดูเฟรนลี่กับผู้หญิงมากขึ้นปะคะ ก็มีส่วนถูกนะ แล้วคนอื่นๆล่ะคิดไง มีไหม Is he going to go into marketing and advertisement? Because look, he's interested. ว่าไง เพราะว่าลักษณะของที่จับปะครับ ไหนเล่าให้อาจารย์เพิ่มสิ คือถ้าผู้ชายเขาก็จะจับที่โกนหนวดแบบนี้ป่ะครับ แต่ผู้หญิงเขา See, he gets it. โกนส่วนอื่นๆอย่างเช่นแบบขนรักแร้หรือว่าจุดซ่อนเลนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยต้องดีไซน์ที่จับใหม่ให้มันแมทช์กับผู้หญิง ดีมากอันนี้ถูกต้องเลยนะ Correct. เป็นการยกตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการนำเอาอินไซต์ของผู้บริโภค มาพัฒนาเป็นเพื่อเจาะตลาดกลุ่มเป้าหมาย I think he's found his calling. มึงรู้ได้ไง ความต้องการและครอบคลุมของลูกค้าที่หลากหลายนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูเคสต่อไป Yeah, he's going to switch. He's going to switch from acting to advertisement and marketing. อเมริกาโน่เย็น2 แก้วทั้งหมด Look, 2 this is the first time we've seen him smile for a while. แก้วเลยเนี่ย ช่วงนี้เรียนหนักเหรอครับ ก็นิดหน่อยอะค่ะ อยากได้เครื่องดื่มที่นั่งได้ยาวๆตอนอ่านหนังสือ แก้วเดียวสงสัยจะเอาไม่อยู่ ลองดื่มช็อตกาแฟกับน้ำส้มดูไหมครับ ผมว่ามันทำให้สดชื่นดี เหมาะกับตอนอ่านหนังสือ สมองจะได้ไม่ตึงเกินไป So this is the scene between them.
Oh, I know exactly how he feels. เพิ่งรู้ว่าคนมาแคสเยอะขนาดเนี้ยแล้ว Oh, there's เอา going to ใคร be อะ hundreds of people usually for a casting. ใจเย็นๆ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ได้ไม่ได้ช่างมัน Yeah, but he's so driven and focused that he just wants the part. I feel like Tay is quite hard on himself. She didn't get it, did she? เป็นไรอ่ะเล่นไม่ได้เหรอ อย่างกูเนี่ยนะเล่นไม่ได้ ให้ถามมาอีกรอบเอาไหม ไม่คือเขาแค่บอกว่ากูเนี่ยหน้าแก่เกินเด็กมปลายแล้วหน้ากูก็แบบ Really? ว่าดูไม่ค่อยฉลาด ดูไม่น่าเชื่อถือ เดี๋ยวแบรนด์เขาเสียหายอะไรเงี้ยก็เลย Oh, what? ไม่ They can actually be quite rude. พูดขนาด I don't think she looks too old. แรงไปปะ I really don't like that when people go, "Oh, you look your age or you look มึงกับ older." สองคนเนี่ยเดี๋ยวมึงกับโอเอ๋วก็โดน อย่าคิดมากอ่านบทไป I mean, the people can be really, really rude when they're telling you you didn't get the part. But sometimes, usually they don't tell you over here. เชิญเลยครับ Usually you're just you don't get it. Sometimes you get feedback. I'm surprised they said she wasn't convincing because watching her do her acting before, she was pretty good. Maybe she freezes up. ดื่ม2 แก้วเลยช่วงนี้เรียนหนักเหรอครับ ครับ คือไงดีอะตอนน้องไม่พูดอะก็ดูดีอยู่นะ แต่พอเล่นแล้วมันดูแบบสาวอะช่วยเล่นให้ดูเป็นผู้ชายมากกว่านี้หน่อยได้ไหมพี่อยากได้มูดแบบเป็นแมนจีบหญิงอะ Okay, this is really going to bug me. That's the wrong way to approach it. So in other words, he's too effeminate, apparently. This is not how it works. He's gonna freeze. อเมริกาโน่เย็น2 แก้วทั้งหมด 200 บาทครับ ดื่ม2 แก้วเลยช่วงนี้เรียนหนักเหรอครับ He's too effeminate, apparently. มึงรู้ปะกูแม่งไม่เคยเกี่ยงบทเลยเว้ยเพราะกูรู้ว่านักแสดงมันควรต้องเล่นได้ทุกบทแต่สมทบ I hate this that they're saying he's too girly. That was the industry homophobia that you will face. ว่าไม่ว่ามึงได้บทอะไรเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ แล้วกูก็ทำเต็มที่ She's struggling. แต่มันเป็นแบบมันเป็นหวังเล็กๆของกูอะกูก็อยากได้แบบบทเด่นๆบ้าง Yeah, จะได้จำกูได้ จะได้จำ and so that you can feel like you're achieving something. And it's really hard to get a job for some actors. Some actors get it really easily, อยาก others. ทำให้มันเป็นอาชีพได้จริงๆที่มันเลี้ยงกูเลี้ยงพ่อแม่กูเลี้ยงครอบครัว He's facing the same conundrum she's facing right now. รู้ไหมไอ้ท็อปเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์มือถือตัวเดียวนะมันดาวบ้านที่พระราม 9ได้แล้วนะคะกูนี่ Wow. แคสอยู่นั่นน่ะแคสไม่รู้แคสยังไงละเล่นไปสมทบไป Keep getting turned down. คาบ้านไอ้สัส I really relate to. I think a lot of actors relate to this right now. กูไม่ซีเรียสกูโอเค It is a big deal because it's making you ว่าวันหนึ่งอะ give up on your dream, and I don't like it when people give up on their dreams or people tell them to do that. Never tell someone to give up on their dream. She doesn't believe that. Her time will come. She's. I think this is a very pivotal moment for both of them, for Kim and for O, because this is what he's going through. We're just seeing negativity thrown at him. ยอมแพ้ซะหน่อย I don't like that guy said he was too girly. That was such เข้าใจใช่ไหม bad criticism and it wasn't constructive. กูจะอยู่ข้างมึง But I think it's supposed to show us that
O is gonna head into a different direction. That's what I get the feeling. This happens. A lot of people at uni change their course and what they're going to do. I wonder as well if he doesn't feel like Tay's there for him as much anymore. Like he can console other people, but he can't console. พี่เขาชม Oh. ธรรมชาติดีแต่แม่งก็ไม่ได้อยู่ดี เนี่ยมันครั้งแรกปะ At least they told you you were good. At least they let you have some glimmer of happiness. แล้วเขายังบอกว่าคราวหน้าจะแคร์สิ่งด้วยนะเว้ย ถ้าพูดอย่างเงี้ยครั้งหน้าต้องได้แล้วนะถ้าไม่ได้นี่มี Yeah. They like you. That means they're probably going to give you a part at some point. เขาบอกให้กูเล่นเป็นผู้ชายขึ้นน่ะว่ากูสาวไป แล้วมึงโอเคปะวะ Oh, that's nice that he's asking him. กูก็เข้าใจเขานะเขาก็อยากได้นักแสดงที่ตรงบทบาท Yeah, but they could have told you in a better way. ก็กูเปลี่ยนบุคลิกเนี่ยเป็นเขาต้องการไม่ได้อะ But this is, I guess, part of when you're an actor is you're not being you when you're being a character. You're being that character. But they could easily do training techniques for him. They honestly could. แล้วกูก็เชื่อว่ายังมีคนอีกเยอะที่ชอบมึงที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน ส่วนในเรื่องการแสดงอะกูเลยมีเวลาเยอะเว้ยเดี๋ยวพอวันหนึ่งที่เราเก่งขึ้นอะไม่ว่าจะเป็นโจทย์อะไรเราก็ทำได้หมด I mean, practice makes perfect. He doesn't want to be an actor, though. กูจะสู้กับมึงนะ Which is funny because both of them are amazing actors. Playing people who want to be actors. เป็นไรปะเนี่ย He's really not. กูว่ากูอยากย้ายภาคอะ Oh. And also, because he gave up his position for they're having the talk. กูให้เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะกูอยากเรียนโฆษณามากกว่า I knew it. The advertising is the first time you've really seen him smile. แล้วที่เรามานั่งติวกันอะที่มึงอยากเข้านิเทศ ก็เพราะมึงอยากเป็นนักแสดงไม่ใช่หรอ นี่มึงเพิ่งเข้าภาคได้3 อาทิตย์เองนะเว้ย มึงจะย้ายแล้วเหรอ Some people do. Some people transfer quite quickly. ยากอะตอนแรกกูคิดว่ามันสนุกอะแต่มันไม่เนี่ยมันยากอะ It's not for everyone. I think people sometimes undermine how กูอยากเรียน hard it actually can be to act. ทำไมกูจะไม่สู้ แต่นี่กูตั้งคำถามตลอดอะกับการที่กูต้องเป็นคนอื่นอะว่ากูอาจจะครั้งที่กูต้องแสดงอะ Yeah, it doesn't sound like acting's for you. If this is, กูสู้แล้วกูพยายาม he just doesn't have that connection. He doesn't have that passion. ก็ที่กูไปแคสวันเนี้ย You can't force someone. เพราะกูจะสู้ให้สุดไง ไม่เว้ย มึงยังสู้ไม่สุด มึงดูอย่างพี่ขิมดิ ไอ้เหี้ยแม่งแคสไปเลย100 ครั้งอะแม่งก็ยังแคส But that's her แม่งแคส choice. มาครั้งเดียวเองอะ แต่ครั้งเดียวมันก็ชัดแล้วไงว่ากูไม่ชอบจริง If he doesn't like it, you can't be annoyed at him for that. ๆอีกอย่าง But I also get where Tay's coming from because he's so tunnel visioned. It's all he's known. แล้วอะกูว่ากูชอบ Uh-oh, he's not gonna like that.
ฟิตอินอ่ะ ก็ตอนนั้นกูว่างอ่ะ กูก็เลยไปนั่งเล่นกับพวกไอคิว Oh, you mentioned your friends. พวกไอคิวอะ มึง เรียนศิลปะอะถ้ามันไม่มีพรสวรรค์อะมันก็ไปได้ไม่ไกลปะ Yeah, but practice makes perfect. There are so many actors out there that, if you watch their first stuff, isn't as impressive until later on as they start getting better. การตลาด การทำธุรกิจ การขายของอะกูเรียนแอดจบไปอะถึงกูไม่รู้จะทำอะไรอะกูก็กลับไปทำรีสอร์ทที่บ้านได้ไง มึงไม่เคยอยากทำรีสอร์ทที่บ้าน แต่บางครั้ง Well, things change. สิ่งที่กูเคย People's priorities change. กูอาจจะกลับมาชอบแล้วก็ได้ไง กูแค่เพิ่งหาตัวเองเจออะมึงโกรธกูอ๋อ Yeah, well, you could tell he is. He's frustrated. มึงคิดดีแล้วใช่ปะ คิดมาสักพักแล้วอะ Yeah. We could tell แล้ว that. ถ้ามึงไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้กูเลยวะ How, when you're so passionate about it, and this is how you react? ก็กูยังไม่มั่นใจอะแต่ตอนนี้กูมั่นใจแล้ว ถ้ากูจะเรียนแอดจริงๆอะ Yeah, in one class in advertisement was better than the 3 months he's been doing acting. กูขอโทษ Oh, this is heartbreaking that he's apologizing for wanting to change his course because he doesn't want to disappoint Tay. And also, it shows that they've not been able to communicate. There's obviously been a divide since they went to university. ถ้ามึงไม่ใช่มึงก็ลองเรียนก่อนก็ได้ แล้วถ้าไม่ใช่ก็ค่อยกลับมาเรียนการแสดงไง He doesn't want to do performing arts. It's the lack of communication that you can see is frustrating both of them. Oh, they like him. ขอบคุณมากน้อง ขอบคุณนะพี่ They obviously like how he performs, how he looks on camera. I'm wondering if he's just been going through all of these castings and he feels a bit dejected. It seems like he's been going through a lot of castings. Uh-oh. He usually responds quickly. สักทีเออ He must feel like O is just there more for his friends than for him. Oh, you can tell. ฮัลโหล เป็นไงคะเสร็จยัง มึงจะวิดีโอคอลมาทำไมเนี่ย ก็กูอยากเห็นหน้ามึงไงคะ แต่
หน้ามึงไม่จอยขนาดนั้นน่ะฮะ They never said that you didn't get the role. They just said you were good. กูว่าไม่ได้ชัวร์เลย เอางี้มากินข้าวกับพวกกู เดี๋ยวกูปลอบใจมึงเอง กูนัดไอ้จ่ายกับไอ้ท็อปไปแล้ว มาเร็ว มึงรู้ได้ไงว่ากูจะแคสไม่ติด ก็ไม่ใช่ กูนัดไว้ก่อนไง ก็คือถ้าสมมติว่าติด Yeah, just cheer you up. แต่ถ้าสมมติว่าไม่ติดปุ๊บ กูปลอบ แค่นั้น โอเคไหม Oh, this is very interesting. 8 months later, and oh, the fact that O hasn't even got back to him, but is still with his friends, shows that he doesn't really check on his phone now to see how his boyfriend is doing. Too late now. If you had responded straight away, which I'm not blaming O for hanging out with his friends, this is just what happens. Yeah, look, he doesn't want to tell him. They've gone in 2 different paths. This is what's happening. การแข่งขันสูงนะมึง แถมเกณฑ์ในการถูกเลือกแม่งก็ไม่มีชัดๆด้วย เก่งอย่างนี้ไม่พอว่ะ กูว่าเรื่องดวงก็เกี่ยวเยอะเหมือนกันนะ กูยังคิดมาตลอดเลยนะว่าวันที่กูแคสติดบท It is true, there is luck as well. กูแค่โชคดีว่ะ ที่ทีมงานเขาหาคนอื่นที่เหมาะกับบทมากกว่ากูไม่ได้แล้วจริงๆ It really does depend on your looks as well. ทำอะไรที่ตัวเองรักเนี่ย มันถึงยากขนาดนี้วะพี่ Trust me, I know. มึงแคสไม่ No, I'm with him on that. เหมือนที่พี่คิม Most of us never get the chance to really do something sucks big. แต่กูมีคติประจำใจของกูนะมึง ต่อให้มึงจะโดนปฏิเสธแค่ไหนเนี่ยแม่งไม่เป็นไรเว้ยนั่นก็พัฒนาตัวเองของมึงไป เสร็จแล้วเนี่ยพอวันหนึงโอกาสมาถึงมึงใช่ป่ะ มึงก็จะทำมันเต็มที่ แล้ววัน He's just feeling down. สุดปังกูบอกเลย ถูก มึงเลิกหงอยได้แล้ว กินปะกิน มากพี่ I don't think he thought it was going to be this hard. I think he thought he was going to get roles quite easily. แก้วนี้ให้พระเอกในอนาคตหน่อยเว้ย It's just not how it works. It's a very small percentage actually make it big. เดี๋ยวพี่อมน้ำชาแล้วพ่นใส่หัวผมหน่อย เป็นสิริมงคล จัดไป เดี๋ยวก่อนรอเล่น ไม่ออก เย็น Maybe not. กินไป กินไป แซวแซวอ้าวโอเอ๋ว Oh, he's not happy now. นั่งนี่เลย นั่งนี่เลย พี่ครับ ขอข้าว His whole demeanor changed just then. He was so happy and vibrant, and then he comes and he seems really down. ดีขึ้นแล้ว He's such a weird attitude with O. ไม่เป็นไร See, like, he talks to him really weird. ได้ พี่ไอจีอะไรกันบ้างครับ จะได้แท็กไป มา เดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ ไป Okay. อ่ะ พี่แท็กเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ฟอลมาด้วย เดี๋ยวไปฟอลกลับ That's a human thing, but it's also a very active thing to network. I'll follow you if you follow me. เออโอ้ย I don't know what that look was for though. ดีป่ะ Oh, they don't know that he's not doing it anymore. อาจารย์เก่งๆเยอะเลย ก็บางคนก็ทำงานในวงการจริงๆด้วย พี่อยากเรียนคณะนั้นเหมือนกันนะ ภาคละครเขาดีอะแต่สอบไม่ติด Oh, yeah. โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร He did. He passed the exam and he gave it up for someone. โอเอ๋วชอบละครแนวไหนอะโอ้ยไม่ต้องไปถามมันหรอกพี่ ล่าสุดมันย้ายไปเรียนภาคโฆษณาแล้ว
Was that your place to tell them? ขอโทษทีอ่ะไม่รู้ I don't think you should have done that. ทำไมถึงย้ายอ่ะไม่ชอบเหรอ มันยากอะพี่ ก็เลยเลือกเรียนที่ตัวเองทำได้ดีกว่าครับ โอ้ยมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะพี่เลาะแหละ เปลี่ยนความชอบไปเรื่อยอ่ะนี่เพิ่งไปแคสมาครั้งเดียวก็เลิก What are you doing? Don't do that in front of your friends. รอบเดียวเองอะ Yeah, see, Jai picked up on that. They all did. You don't do that. That was really inappropriate. You just belittled him in front of your แค่ friends. รอบเดียวเราเลิกอะครับ เพราะว่าแค่รอบเดียวอะมันก็ชัดเจนแล้วว่าผมไม่เหมาะกับการแสดง เออ It's awkward now because they didn't know because Tay didn't tell them. จะได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไง จริง จริง ผมกลัวมันจะไม่รู้ตัวจริงๆอะดิพี่นี่ถ้าย้ายผ้าอีกทีนี่จบไม่ทันเพื่อนแล้วนะจบไปก่อนแล้ว เราต้องแค่ได้ผ่านอีกกี่รอบหรอมันถึงจะดูไม่หล่อแหละในสายตามึงอะต้องเป็นรอยๆรอบแบบพี่ขิมปะ Yeah, you didn't need to do that in front of them. And you didn't need to bring Kim into that, though. That was really inappropriate. You didn't need to do that. You just now made her feel like crap. พี่ผมว่าผมไม่ได้ตั้งใจผมพูดเฮียอะไรของมึงเนี่ย เอ้ยไม่เป็นไร กินไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จนี้แล้วเดี๋ยว No, it's not alright. อร่อยมาก ดี กิน They're both to blame in this ไป situation. ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ กินเร็วอร่อย รีบกินเลย มา I don't like how Tay was demeaning and belittling him, but O should not have done that. พวกกูฝ่ายเดียวไงมึงเป็นคนเริ่มก่อนนะ กูเริ่มก่อนเหรอกูเริ่ม Yes, you did start it. ก็มึงด่ากูต่อหน้าคนอื่นอะ กูแค่พูดความจริงวะมึงก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะตอนแรกมึงก็ไม่ได้ชอบการแสดงด้วยซ้ำพอมึงเห็นกูชอบมึงก็ชอบตามพอตอนนี้มึงเห็นเพื่อนมึงเรียนแอดมึงก็จะไปเรียนตามกูพูดผิดตรงไหน Well, maybe he's just really good at it. แล้วเนี่ยก็ไม่ได้สักตาม See, here's some issues now. แล้วนี่ก็ไป 8 months of วันๆ issues. เนี่ยก็ไม่ได้ Every night? บอกเพื่อนไปชวนกันไปทำงานกูเห็นเพื่อนมึงชวนเดี๋ยวเล่น อะไรของมึงตอนไหน กูเห็นในไอจีหมดอะ กูพักอะมึงไม่เห็นตอนกูทำงานปะวะ มึงก็มีข้ออ้าง They were working as well. มึงรู้ตัววะตั้งแต่มึงคบเพื่อนเฮียเนี่ยแล้วมึงเปลี่ยนไปแค่ไหนอะ See, he didn't like them. See, I knew he didn't like them. ที่เห็นมึงเป็นคนแบบเพื่อนมึงอะ แล้วถ้าจริงๆเพื่อนกูทำให้กูหาตัวเองเจออะแล้วถ้าจริงๆเป็นคนแบบเนี้ยมึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ Oh. You better answer this correctly. He's pausing way too long. ก็อาจจะ Maybe? Wow. Clearly this is 8 months of frustration coming out. And they haven't communicated properly in this whole time. He did try to move him just then. Oh. This is pretty hard. โอ้ เชี่ยอะไรวะโอ้ยเหี้ย Those were your real feelings. This is something you need to really sit down and think about. You hesitated and then you said maybe. And I know why he did it. He took out his frustrations on him because he's not getting the roles or as quickly as he wanted to. And he can't accept that O has changed. Not just in personality, but in his course.
งียบมาก อยู่ไหม ไป คะ อยู่ ดูก่อนค่ะ ยินดีด้วย Oh, they มากมึง ขอบคุณครับ มึงสงสัยมานานแล้วทำไมใบเหนี่ยคณะเราอะต้องให้รุ่นพี่ใส่ชุดนักเรียนด้วยวะ Oh, so they've graduated. ก็วันแรกที่เราเข้ามามอบตัวที่คณะนี้เนี่ย เราใส่ชุดนักเรียนใช่ปะเขาก็เลยอยากย้อนวันๆกันนิดหน่อย No, it's 8 months later now. Shouldn't that say 2022? I'm trying to really see what the balloon says. 2023. Oh, so it's been quite a while that he's been there then. So it's this is 2 years later? นี่มึง จะถามมึงสักพักแล้ว ว่า วันนั้นเนี่ยที่มึงทะเลาะกับโอเอล มึงดีกันยังจ้ะ No. ช่างมันเถอะอ่ะ นี่ ของขวัญ It's clearly not. ของพี่ท็อป อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดู นี่ของพี่คิม อุ้ยเรียกพี่ด้วย อะไรของมึงเนี่ย So it's 2023. So we're looking into the future here. น้ำมนต์ไง เอาพ่นใส่หัวมึงเหรอ สิริมงคล สักทีนะ ดูของกู ดูของกู คืออะไรคะ หนังสืออะไรวะ หมูบินได้ คือมันเกี่ยวกับหมูตัวหนึ่งอะที่เกิดมาแล้วก็มีปีกเล็กๆ ซึ่งหมูตัวอื่นจะบอกว่ามันเป็นหมู แล้วมันก็ตัวหนัก แล้วมันก็คงบินไม่ได้หรอก But he learns เชื่ to อว่า fly. วันหนึ่งอะมันจะบินได้พวกมันเหมือนมึงนะ He doesn't want you to give up. ด่าว่ากูอ้วนปะนี่ ด่าว่ากูอ้วนแน่ใช่ไหม แน่เลย แน่เลยอย่างนี้แต่อย่างน้อยมึงเดาถูกนะ ว่ากูจะไปบินอะ Whatever you do. อะไร She's not going to be an actor. กูจะไปเป็นแอร์แล้วนะ จริงดิ สายการบินอะไรวะ ญี่ปุ่น Yeah, see? And he can't understand why people give up their dream. ทำไมหนูไปเป็นแอร์วะ อ้าวก็กูอยากได้งานประจำที่แบบเงินมัน Because she's been struggling. I really understand. ก็เลยทิ้งความฝันนะ You just don't get it, Tay. He's just too focused on just this one thing. So what if she wants to be a flight attendant? เดี๋ยวกูเองปากแป๊บ Has no one just consoled her, taken her away and spoken to her? You can see she's really sad. กูไม่ได้รัก Stop being so childish. เลยถ้าโอกาสมันมาถึงอ่ะ กูเอาแน่ๆอยู่แล้ว แต่ฝันกูมันไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวไงมึง Doesn't have to be your only ด้ dream. วย Exactly. กูอยากมีเงินเยอะๆ พ่อแม่กูจะได้แบบสบาย ไอ้จีจี้หมากูเนี้ย ห้องกูมันก็เล็กนิดเดียวอ่ะมึง ใช่ไหม หมากูยังวิ่งไม่ได้เลย I get ชา her ติ so นี้กูทำให้ much. ครอบครัวกูสบายได้อ่ะ กูคงเศร้าอ่ะมึงเข้าใจกูปะมึงไม่เอาดิ มึงคิดเรื่องจะไปเป็นแอร์อะไรเมื่อไหร่ Probably for a while. ก็สักพักแล้ว แต่ก็ยังบอกว่าโดนปฏิเสธก็ไม่เป็นไร ให้สู้ต่อ Well, she did for a long time. บทที่กูได้อ่ะ มันเป็นบทเล็กๆมึงเข้าใจปะมันเป็นบทตัวประกอบ เงินมันไม่มากพอ And you don't really get แล้วบ้าน money for being an ไม่ extra. ไหวตอนเนี้ยกูต้องให้งานที่มันมั่นคงมาเป็นงานหลักกูไง แล้วเดี๋ยวงานแสดงมาเป็นงานเสริมก็ได้ มึงเข้าใจกูหน่อยดิ
ถ้ากูไม่เข้าใจได้ปะ เต๋เต๋เต๋ But it's not your place. Yeah. He's being really selfish. กูเคยยกมึงเป็นไอดอลกูเลยนะเว้ยปลื้มมึงมากกว่าพี่ท็อปอีก This is really just... I get it from him because of what he is naturally like. But the way he just spoke to her, like, to say you used to look up to her, why can't you understand that she can't just take these small roles and suffer and not be able to support herself? Tay has a lot of growing up to do, a lot. เดี๋ยวมันก็เข้าใจมึง Yeah, he will understand. He'll understand. Just give him time. But at the same time, you don't have to wait for him to understand. But he is supposed to be your friend. คิม It's just so immature of him. I think he's also upset because he used Kim as an example for Oh, in that she never gave up, and she's obviously gone for a different dream, a more steady income, and he's upset because he took out frustration on Oh, and what happens in the end? The person that he kind of used as his inspiration has now also decided that acting is their supporting role instead of their main role right now. If she gets a big role, then she would drop being a flight attendant and take that role. But you can't live on what if sometimes. I think things are just falling apart. For Tay, I don't think he expected his life to turn out this way. I think he has this plan. กูจะอยู่ข้างๆมึงเราจะสู้ไปด้วยกันเว้ย See? That he's matching them both up together. It's a really good episode. Who is it calling him? Jai. What a shock. He's always just there in the background, like a shadow. That doesn't mean I dislike Jai, it's just he's been planted there for us to remember him. Oh, look who's going to be waiting for him. Oh. หายไปไหนมา Have you guys not spoken in a week? รู้ป่ะคนอื่นเขาเป็นห่วงอ่ะ He's struggling. This is it, because he doesn't talk to people. This is what it's about. He doesn't talk about his hardships to people. He just kind of acts as if everything's okay. Everything's changing for him and he doesn't understand it. เป็นอะไร He needs to let it out.
Oh, here, see this? For the moon? What did I tell you about darkness in tones for how this is filmed? This is the night to I told Sunset about use sun, light. It's a nice contrast. It's showing a different side to life. Being an adult's hard. เรื่องวันนั้นนะกูขอโทษนะ It's taken you 8 months to apologize? กูพูดแรงไปอะเสียใจมากนะเว้ย กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูถึงพูดอย่างนั้น Oh no, you do. จริงๆกูพาเลยอะทุกเรื่องเลย กูแค่ Everything's different. Yeah. คิดมาตลอด And ว่าเราจะไปเป็นนักแสดงด้วยกัน he had their life planned out. วันนั้นที่ไปแคสงานกันนะถึงเราจะแคสไม่ผ่านอะ He was so happy. They were together. แต่กูแม่งโคตรมีความสุขอะที่ได้ไปแคสกับมึงอะถึงมันยากอะแต่การมีมึงอะมันทำให้กูรู้สึกว่ากูไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียวอะ He felt like he had his anchor, and he feels like he doesn't have that anymore. แต่ตอนนี้มันกูกำลังสู้อยู่คนเดียวเลยวะขนาดพี่คิมไม่ก็ไปเป็นแอร์เลยทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ Because he's not used to change, and this is something he's never been used to. I don't think it computes with him. He can't comprehend change that well. He doesn't take well to change. This is why I always wondered if he was on the spectrum. กูเข้าใจทุกอย่างอะแต่มันก็เจ็บอยู่ดีอะเอาจริงตอนนี้มึงบอกมึงย้ายภาคนะเว้ยเหตุผลมึงแม่ง make sense ทุกอย่างเลย But they still hurt. แต่กูก็ไม่อยากเชื่ออย่างนั้นอะกูอยากจะเชื่อว่ามึงอะย้ายตามเพื่อนมากกว่า It's because you needed to blame someone, and his friends were the easiest option. เพราะถ้ากูยอมรับว่ามึงย้ายภาคเองจริง He felt left behind. มันยิ่งทำให้กูรู้สึกว่ามึงกำลังจะทิ้งกูไปแล้วอะ I'm really happy he's finally expressing himself. กูอยู่ตรงนี้ไง กูเคยทิ้งกูไปไหนเหรอเต๋ No, because you're changing and you're not who he ขนาดไหนอะ knows. It's confusing to him. มึงจำไว้เลยนะ กูสัญญา Uh-oh. What are you going to promise? Don't promise จะรักมึง people. เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยเว้ย Actually, I think he will always love him. It's just love develops and changes. มึงอย่าคิดว่ากูจะทิ้งไปอีกได้ไหมอะ I don't know.
so much happens in just over an hour of this show. The music's beautiful, but this promise is it's a worry. Honestly, it's such a beautiful scene. And to allow them to communicate with one another, an issue that we have seen from the first episode, and just how much is built into this episode, it's nice to see them be able to communicate. Again, silence. See? Beauty. Beauty in the silence. That was an absolutely amazing episode. There was just so much that went on, and sometimes it's hard to digest, and it's probably something that I will have to take a step back to think about it. There was just so much going on. You know, we could see the change in OAO. We could see him becoming more himself, happier in his surroundings. But that was more with his friendship group that he has, and when he changed to advertising. You could tell, because that's the first time we'd seen him actually smile, was when he went in that class and got it right. It's okay to change your career. For him, I think the pressure and the things he were being told probably would really damage into his mental health. Yes, it's been difficult. You do get rejected a lot, and you do get comments that, oh, could you please try it like this? But they're not, over here at least, they're not usually that rude. They might say, oh, could you try and read it more angrily? Could you kind of put some layers? Like sometimes you can get, when you get really negative feedback, it can make you take a step back because it makes you question why you do it. And are you worthy of continuing? Because acting is extremely hard. I'll get back to that in a minute. But so with the tattoo was just a prime example of Tay not being able to accept change. You know, O was changing and he didn't like it. And you could tell he didn't like his friends because O is more himself. But the person he is now is not the person that Tay knew. And of course that confuses him because he doesn't like change. He's very tunnel visioned. And he has a plan set out, and that plan has just crumbled. So seeing his boyfriend drink all the time, party all the time, get a tattoo, is just not something he's used to, and he can't relate because it's not what he's like and what he wants. And I think he can't understand that they have different passions, different desires. I think he has this mentality that he wants everyone to think along the same lines as him. And then when O wanted to transfer, he couldn't understand because that's all they've wanted since they were kids. But if you go back, as he said, O was more into it because Tay was, and I think O has never truly known what he wanted because he was young, he was a kid. You know, you don't have to know what you want to do. And then getting into university and seeing that what he thought he wanted just wasn't that. And it's okay that he changed his path. He's not telling Tay to give up his dream. He knows Tay's a good actor. It's just it wasn't for him. And I think Tay was also hurt because he used Kim as a means to kind of push O into, why did you want to leave? Look at Kim. She's still, after all of these years, goes for auditions. But my heart ached for her throughout this whole episode. Like the struggle she goes through. And just how much it was eaten away at her. And then the way he spoke to her, because he was not speaking to Kim. What it was a breakdown of everything around him, and he could take it out on her because she was the last person to tell him she was doing something different. That's why we had that amazing scene where he breaks down and just feels as if everyone's leaving him behind, and he just can't understand because his passion is acting. That's all it is. He has no other
passion and no other desire. He doesn't want to do anything else. And I think it's also been very hard on him because he's not getting the roles he thought he'd be getting. Probably didn't realize how hard it is to even get a role, let alone a big one like Top. And also, then that big time jump, 8 months. Now I'm a bit confused in terms of not the time jump, but now it did start in 2021. Isn't that when they went to uni? So he would be in his... It's 2 years later, so wouldn't he be in his second... Well, he'd be in his second year, right? That would be the end of his second year, because it's 2 years later. That was nice in terms of, after their argument, which I want to get to actually. Let's get to the argument. Now, Tay was showing off. Now, was he drinking alcohol? Because that also could be the reason why he said the things he did. Because he doesn't drink. If that's the case, that points to why he shouldn't be drinking. But the way he spoke to O in front of his friends, don't do that. That was so demeaning, so belittling, and was so out of character for Tay. And I think this whole episode is them out of character in that they are changing from what we know, or at least from what Tay knows. But that fight from both of them was wrong. O did not have to do that to Kim. That was really hurtful to her because she knows she's been struggling and it's hard, and it's really, really difficult to hear people just belittle your dreams and do that. And I know O didn't mean to, but it was wrong of him, and it was wrong for Tay to start that argument and talk to him that way. Like, you don't talk about your boyfriend or to your boyfriend around people like that. And then when he said maybe to would he still like O if he changed, that was devastating to hear for O and for us as an audience, because that was clear that he genuinely was having issues on finding his partner in that moment not just attractive, because that is part of the element, and I don't mean physically, like just the aura, but he couldn't relate to him. It's clear that Tay's got a very selfish mindset sometimes, or at least he struggles and he doesn't have to communicate it. And with Kim changing, it hurt him more because it was someone else he used as a clutch. That was the problem. He used her as a clutch and said, well, she still does this, but to see her also change and do something else meant that everything around him was changing, and he doesn't like it. Now, with Kim, I absolutely love the actress, but people don't realise how hard it is to be an actor, to even get a role, because you get a lot of extra roles, which is either they try and not pay you by saying it's an expense, or it's an experience, or you get paid very little unless you join an extras agency or something. It's really hard. It's also really hard going for auditions, and to be honest, in this country you rarely hear back. If I'm being honest, even with feedback, it's quite rare, and sometimes you'll get feedback, sometimes you won't, but usually you don't hear unless you've got the role or they want you to come in for a second audition. And I could feel her pain, because what people don't realize is, like, in this country, over 93% of actors earn under 11,000, no matter how much they want to do it as a passion, because it is really difficult when thousands upon thousands of people want to do the same thing you do, and then you have to stand out, and then they go by your looks, your age, your height, your weight, your mannerisms, and they do break that down. I don't think they're as hard, well, they're not here as harsh as they were what we saw there. I don't know if in general it is like that, or this is just them showing an exaggerated example. It doesn't feel like that with this show, but I'm watching Kim struggle and questioning herself, and it's not just that, she doesn't just question herself, then to hear other people say the things they said makes you feel like crap. And this happens, you could be around people and you think they support you, or someone will say, oh, you're still doing that acting thing, oh, you're still trying, and it's so demeaning. And then when someone speaks to you and they're like, oh, I gave it up because it's not a stable job, and you're like, great, or most people don't make it. We don't need to hear that. We understand our own hardships as actors, and it's hard enough as it is, because everyone's got an opinion on your acting when they see it. When you put it online, there you go, everyone's like, oh, I loved it, I hated it, and Kim was just tired. She was tired of not getting the roles, no matter how much she tried. And she was a good actress, we saw it. But for some reason, she just wasn't connecting when she was going for auditions.
and it's really sad to see because I really like her character. I don't know if she'll be in it anymore because she's graduated, but she was fantastic because she was another anchor for Tay, and both his anchors had set sail. They'd lifted up from the sand, and the ship was sailing and onto uncharted territories, and he's not used to that. Something I also picked up on is he keeps looking at Jai. There's a little bit of flirting between them. When he was upset, Jai was calling him. When they were doing the Instagram stuff, he took O's phone, and it just felt a bit weird there. I'll follow you back. He's always there, and I'm not sure. It's just something going on. And, I mean, you can get that sense as well. But I think for him, there's going to be a lot of issues with him being able to accept how different everything is around him now. And the fact that it took 8 months for him to say sorry, that's a long time to then be like, I shouldn't have said what I said. And O hasn't left him, but he's bottled up everything he feels. And we saw the division between them because clearly they had issues in the first episode, and this one just highlights that, they've got their own group of friends, their own projects, they're at different universities, so they can't see each other all the time, and they're drifting apart. They're becoming different people. And can they work out their differences? Can they understand one another? And can they accept not just themselves, but the people around them? And I think Tay needs to realise that O is happy not doing acting. And again, it was a struggle for him. That's what the ending really was, when he contacted O, and he was upset because he didn't think he got the role, which we don't know if he did or didn't. By the looks of it, he didn't. But he tried to contact his boyfriend, and his boyfriend was saying he was working, but then he caught them joking about. I think it's also because Tay's group of friends, which is very small, don't act like that. So they're kind of focused and driven, and because they're older than him as well, I think he needs to kind of let loose a little bit. I absolutely loved everything about that episode. I think that was a super strong episode, and just so much was jam-packed, and it was just so nice to see them hug it out and maybe understand each other a bit better. But again, see how it's filmed? Dark. The lighting, everything about it is dark. It's a contrast to the first season, and it's very smartly done. And it's very adult in theme. It's showing you that adult life isn't easy. Thank you for watching, and I will be back soon with episode 3. And yes, I know what's coming up for episode 3.